ытыһынан көрсүөххэйин. Аммосова Егорова Галина Гаврильевна Саха фармация акционернай обществотыгар өр сылга кадр отделын начальнигынан үлэлээбитэ. Үлэ ветерана Попова Жиркова Мария Петровна төрдүөн үһүс сылын оҕону иитиигэ үөрэтиигэ үлэлии сылдьар Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын учууталлар учууталлара, Золотая леди, проводник родного языка 2004 сыл юбилейный конкурска за методику преподавания родного языка номинация кыайыылааҕа нууччалыы тыллаах оҕолорго саха тыла төрдүс кылаас пособие автора Андреева Прасковья Алексеевна сыл Холбос потребительскай кооперацияҕа экономиканан үлэлээбитэ. Россия потребительский конференциятын туйгуна, үлэ ветерана, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас уонна Якутскайдааҕы Якут райоҥҥа экономиһынан үлэлии кэллэ. Тихонова Назарова Диана Дмитриевна, СТО сберегательный союз тыа хаһаайыстыбатын кредитнэй потребительскай кооперативын управлениетын чилиэнэ, Российскай Федерация кредитнэй кооперациятын туйгуна, сүүрбэһис сыл Мэҥэ Хаҥалас офиһын директора, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Попова Дарья Васильевна, Российскай Федерация физическэй культуратын туйгуна, Российскай Федерация физическэй культуратын Саха Республикатыгар гражданскай общество сайдыытын иһин бэлиэлэрдээх правительство грамотата норуоттар Народтар икки ардыларынааҕы Дети Азии фонда педагог стипендиата республиканскай категориялаах чэпчэки атлетикаҕа уонна хайыһарга судьуйата Элина Айталина Васильевна Российскай Федерация үтүөлээх учуутала республикатааҕы үөрэҕириитин Россия 500 бастыҥ учууталларын списогар киирбит Россия бастыҥ учуутала грант кыайыылааҕа. Күндү учууталлары, үөрэнээччилэри уонна быйылгы сылга оскуоланы бүтэрэр үөрэнээччилэри Тиһэх чуораан бырааһынньыгынан барыгытын итиитик-истиҥник 1994 сыллаахха Бүтүйдээх орто оскуолатын мас кылааһын бүтэрбит онус Г кылааһын коллективын аатыттан ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Биһиги маннык анаан-минээн Оҕолор тиһэх чуорааннарын күнүгэр кэлэммит бэйэбит номинацияларбытын туттарыахпыт, төрөөбүт оскуолабытыгар махтаныахпыт диэн соруктаах кэлэн турабыт. Онон, баһаалыста, аҕыйах мүнүүтэни тулуйан истэргитигэр ыҥырабын. Биһи эмиэ биэһэн сыллааҕыта бу эһиги курдук долгуйа, үөрэ турбуппут. Биһи саҕана номинациялар игин диэн суохтар этэ, грамота туттараллар этэ, ол даҕаны сүрдээх күндү буолара. Ол кэнниттэн биһиги бэйэбит сөбүлүүр үөрэхпитигэр туттараммыт, идэни баһылааммыт, күн бүгүҥҥэ диэри үлэлии сылдьабыт, эбээ, эһээ буоламмыт, киһи киһитэ аатыраммыт, төрөөбүт оскуолабытын аатырда сылдьабыт. Онон олор эһиэхэ мин этэбин, эһиги билигин мунан да тура эмиэ буолуоххутун сөп. Биһи оччолорго ханна барарбытын да билбэт, ким да буоларбытын билбэт этибит. Ол гынан баран дьылҕабыт хайдах салайа туппутунан, үрдүк үөрэххэ киирэммит үөрэнэммит, күн бүгүн бу эһиги иннигитигэр ааттаах-суоллаах үлэһиттэр буолан кэлэн турабыт. Онон хаһан даҕаны самнымаҥ, хаһан даҕаны санаарҕаамаҥ, барытын кыайыаххыт, бэйэҕит бэйэҕитигэр эрэниҥ, эрэллээх буолуҥ уонна ханнык даҕаны кытаанахтан толлумаҥ, чугуйумаҥ. Санныгытыгар төбөлөөххүт, онон үчүгэй баҕайытык толкуйдааҥҥыт, хас биирдии хардыыларгытын оҥоруҥ уонна Үтүө дьон буолуҥ. Үтүө үтүөнэн төлөнөрүн бары билэбит. Ол курдук бэйэ-бэйэҕитигэр көмөлөсүһүн биһиги күн бүгүҥҥэ диэри 16 оҕо бэйэ-бэйэбитин кытары ыкса ситимнээхтик сибээстэһэн, тэбис-тэҥҥэ кырдьан кэллибит. Уоннаттан наһаа бириэмэ суох этибит биһигини. Биһи бу ана тыл этээри, саҥа саҥараары кэлэн турабыт. Бу эһиэхэ эмиэ иитии биир ньымата буолуохтун. Күндү выпускник, тиһэх чуорааммын кынаата, үөрүү-көтүү аргыстаах оскуола сыллара аастылар. Эн иннигэр күүтэр олох тыргыллар киэҥ аартыга, саҥа дабайыылар. Эн Мэҥэ Хаҥалас улууһун биир бастыҥ оскуолатыгар, Бүтэйдээх орто оскуолатыгар, чулуу учууталларга үөрэммит дьоллооххун. Үөрэммит сылларгар үөрүү, ситиһии өрөгөйө, ыарахан да түгэннэр бааллара. Ону барытын тулуурдаахтык туорааҥҥын, аны бүгүн эйиэхэ 11 сыл устата ылбыт билиигин тургутар биир кэлим эксээмэннэри туттарар күннэриҥ үүннүлэр. Эрэнэбит, экзаменнэргин ситиһиилээхтик туттарыҥ, талан ылбыт үөрэххэр туттарсан киирэргэр, үрэҕин сөптөөхтүк таларгар, учууталларыҥ биэрбит билиилэрэ, сүбэлэрэ, такайыылара олук буолуохтара. Эн инники олоҕун бэйэҥ илиигэр баарын өрүү өйдөө, кэскиллээх былааннарда оҥоһун, дойдугар, дьоҥҥор туһалаах киһи буолуоҥ диэн эрэнэбит. Эн бүгүн улахан олох суолугар үктэнэҕин, бэйэҥ аналгын таба тайанан, баҕарбыт баҕа санааларын туолуохтуннар, былааннаабытыҥ барыта олоххо киириэхтиннэр. Иннин диэки эрэллээхтик хардыылаан, саҥаттан саҥа үрдэллэргэ дабайан ис. Уонна оскуолабытыгар анаан, оскуолабыт барахсан үөрэппит ииппит үтүөҕүн үйэлэргэ өйдүөхпүт, тирэх буолбут уйабытын таптыы ахта саныахпыт. Уонна микрофону биэрэрбин көҥүллээн, биһиги биһиги кылааспыт комсоругар Россия үтүөлээх учууталыгар Айталина Васильевна. Бу тылларбыт кылаас салайааччытыгар туттарабы көҥүллээн. Убастабыллаах бүгүҥҥү дьоро күн кыттыылаахтарыгар, оскуола коллективыгар, оскуола директорыгар Иннокентий Иннокентьевичка уонна бары ыҥырыылаах ыалдьыттарга, оҕолорго бүгүҥҥү күн буруйдаахтарыгар итии истиҥ эҕэрдэбин выпуһум аатыттан тиэрдэбин. Убастабыллаах оскуолабыт директора Иннокентий Иннокентьевич. Биһиги бу биэһэн сыл анараа өттүгэр эмиэ оскуоланы, бу оскуоланы бүтэрэммит, долгуйа турбут кэмнэрбит баара. Онон бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ биһиги оскуолабытыгар туһалаах буоллун диэммит математика кабинетыгар диэн анааммыт бэйэбит бэлэхпитин принтер аҕаллыбыт, онтукабытын туттарарбытын көҥүллээбит. Ону тэҥэ махтал сурук уонна бу бэйэбит бэлиэбитин. Хас биирдии оскуола үөрэппит оҕолорун ахсааннарынан буолбакка, ааттаах-суоллаах үөрэнээччилэринэн аатырар. Ол иһин биһиги бииргэ үөрэммит табаарыстарбыт тус ааттарынан билигин номинациялары 11 кылааһы бүтэрээччи оҕолорго туттарыахпыт. Үтүө күнүнэн сертификат номинации «Лучший из лучших» от золотого выпуска 1974 года имени выпускника физико-математического класса Пятидесятской средней школы 1974 года гордости школы Попова Валерия Валентиновича, кандидата технических наук, старшего научного сотрудника Института физико-технических проблем Севера имени Владимира Петровича Ларионова, Сибирского отделения. Я свой сертификат номинации «Лучший физик» от золотого выпуска моего имени, учителя физики высшей категории. Заслуженного учителя Российской Федерации, отличника образования Республики Саха-Якутия, победителя гранта президента Российской Федерации «Лучший учитель России», занесенная в список 500 лучших учителей России, обладателя серебряного знака «Учитель 21 века», награжденная золотым знаком главы Республики Саха-Якутия за вклад в развитие Республики Саха-Якутия, вручаю Рееву Романа. Выпускник 24 года, хорошиста учебы, активисту, командиру взвода, призеру муниципального этапа военно-спортивной игры «Снежный барс», победителю кустовой олимпиады по математике и физике. Номинация «Хранитель народного таланта» от золотого выпуска 1974 года имени Захарова Андрея Петровича, заведующего отдела экспонирования ценностей Государственного фонда драгоценных металлов и драгметкамней РСЯ, заслуженного работника культуры РСЯ, почетного работника государственного учреждения Гохраны РСЯ, почетного члена профсоюза государственных и общественных организаций РСЯ, награжденного почетной грамотой президента РСЯ и почетной грамотой правительства РСЯ, вручается Тастыгину Садоту, выпускнику 24 года, активисту, спортсмену, постоянному участнику муниципальных выставок по прикладному искусству, дипломанту муниципальной эстафеты культуры и спорта, номинанту республиканского конкурса «Мандар Онюлара». Номинации «Лучший математик» от золотого выпуска 1974 года имени учителя математики высшей категории Наговицыной Марии Николаевны, заслуженного учителя РСЯ, отличника образования РСЯ, победителя гранта президента Российской Федерации, лучший учитель 24 года, учебу, активиста, спортсмену, члена кустовой команды «Джаур», лучшему ученику по математике, призер музыкального этапа военно-спортивной игры «Снежный барс». Барыгытын үтүө күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна лучший спортсмен от золотого выпуска 74 диэн мин ааппынан, от моей имени, отличника физкультуры РФ, отличника образования РСЯ, обладателя знаков вклад в развитие физической культуры Российской Федерации, по лыжным гонкам, первого призера республиканского марафонского бега среди женщин вручается выпускнику Бутейдяской средней школы Филиппову Виктору, выпускнику, да, активисту, спортсмену, победителю соревнований Дарина Октан Бутейдя. Активного пропагандиста ЗОЖ наследие, волонтеру поиску пропавших людей. Так, Филиппову Виктору. Спортсмен была, что это эн аккын испехет болду. Учууталлар үөрэппиттэрэ. Ол учууталлартан бүгүн олох аҕыйах учуутал баар. Ол биһи кинилэри үчүгэй баайдык эмиэ ытыктаан, ытыгылаан ыҥыраммыт, билигин махтал суруктары туттарыахпыт. Махтал сурук Убаастабыллаах учууталбыт Алексей Николаевич, биһиги Бүтэйдээх орто оскуолатын биэһэн сыл аннараа өттүгэр үөрэммит оҕо сааспыт кэргэннэрин олус истиҥник сылаастык ахтабыт, устуруойдаан хаамарбытын, противогазтаах сүүрэрбитин, автомат ыһар-хомуйар түгэннэрбитин куруук күндүтүк саныыбыт. Сэбиэскэй кэм үөрэнээччилэригэр чуолаан биһиэхэ НВП уруоктара бигэтик иҥэн хаалбыттар эбит. Наада буоллаҕына Аҕа дойдуну көмүскүүргэ бэлэм өйдөөх-санаалаах этибит. Алын байыаннай бэлэмнэнии салайааччытын военругун быһыытынан оҕолору ити хайысхаҕа бэлэмнээһин элбэх билиини сатабылы биэрэрин өйдөппүтүм. Алексей Николаевич, сөптөөх ирдэбиллэри туруоран НВП предметигэр эппиэтинэстээхтик дьаныһан туран дьарыктанарбытыгар ситиспитим. Биһиги оскуола улахан кылааһын уолаттара үөрэх сыла бүтүүтүгэр хас да хонуктаах байыаннай сборга сылдьарбыт. Биһиэхэ байыаннай үөрэх кэмигэр армия олоҕо хайдах буолуохтааҕын эппиэтинэн эппитинэн хааммытынан биллэрэрин, уйаммытын, хатаммытын быһаарсарым. Ол да иһин биһиги оскуоланы бүтэрэн баран бары армияҕа сылдьан ситиһиилээхтик сулууспалаан бастыҥнар ахсааннарыгар сылдьыбыппыт, төрөппүттэрбит байыаннай чаастарын махтал суруктарын тутан үөрүүлэрэ үгүс этэ. Ол эн үтүөҥ үөрэппит үөрэҕиҥ туһата. Убаасталлаах Алексей Николаевич баҕарабыт кытаанах чэгиэн доруобуйаны, дьолу, табыллыыны, үгүс үөрүүлээх күннэри, санаабытыҥ, сатаныыргыттан толкуйдаабытын тобуллуохтун, ыра санааҥ ыпсыахтын. Ровно курдук маннык турбут бу бу бириэти ааспатын выпускниктара бүгүн кэлэн наһаа үчүгэйдик хайдах киирэр бу биэһин сыл устата туох ситиһиилэри ситиспиттэрин эйиэхэ төтө кэпсээтилэр уонна бэйэлэрин стипендияларын туттардылар. Махтаныахайын кинилэргэ! Уонна уһун, өссө уһун дьоллоох олоҕу баҕарыахайын! Константинович, ханнык баҕарар улуус, нэһилиэк кэлбит ыалдьыкка бастатан туран бэйэтин историятын, нэһилиэнньэтэ тугунан дьарыгыран олорорун туһунан кэпсииргэ, сырдатарга дьулуһар. Биир оннук тоҕоостоох сиринэн Бүтэйдээх нэһилиэгэр кыраайы чинчийэр түмэл буолар. Онон Константин Константинович Родионов олус таһаарыылаахтык, кэскиллээхтик салайан баай экспонаттардаах музей комплекска тиийэ үүннэрдин. Бүтэйдээххэ Михаил Васильевич Щербин аатынан музей нэһилиэк биир киэн туттар култуурунай миэстэтинэн буолла. Михаил Васильевич Щербин аатынан Духуобунас музей комплекс айымньылаахтык үлэлии-хамсыы олороро үгүс түмэллэргэ үтүө холобур буолар. Эн салайар түмэлин устуоруйа хайа эрэ кэрчик кэмигэр туттулла сылдьыбыт тэрили тээбирини култуура, духуобунас сыаналаах малларын хомуйан, үөрэтэн, харайан кэпсиир сырдатар сыаллаах үлэни хамнаһы ыытар. Олох сайдан истэҕин аайы музей эмиэ сайдан иһэр аналлаах. Биллэн турар, түмэл сүрүн сыалынан-соругунан нэһилиэнньэ историятын, саха олоҕун-дьаһаҕын, үтүө үгэһин көрдөрүү буолар. Ол иһин эһиги музей комплекскыт урукку дьыллар уонна билиҥҥи кэм тыыннаах ситимнэрэ буолан өйү-санааны, сиэри-майгыны иитиигэ уонна государственнай культурнай политиканы сайыннарыыга сүдү кылаатын киллэрэр. Билигин түмэл ааспыт кэм олоҕун-дьаһаҕын, историятын сырдатар, көлүөнэлэр көрсөр, араас култуура алтыһар сиригэр кубулуйда. Убаастабыллаах Константин Константинович, үүнэр сүһүөх ыччакка утуму салгыыр, үтүө үгэстэри иитэр сыаллаах үлэҕин инникитин да кэскиллээх, ситиһиилээх буоллун. Баҕарабыт тус олоххутугар чэгиэн доруобуйаны, дьолу, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, 1974 сыл онус кылаас бүтэрбит 20 выпускниктара. аатынан духуобунас музей комплекса күн бүгүн айымньылаахтык үлэлии-хамсыы олороро үгүс, үгүс түмэллэргэ чулуу холобурунан буолар. Эн оскуола дириэктэринэн, кэлин түмэл салайааччытын быһыытынан История хайа эрэ кэрчик кэмигэр тутулла сылдьыбыт тээбирини мунньан харайан, кэпсиир сырдатар сыаллаах үлэни-хамнаһы кыайа тутан ыыппыккын олус сэргиибит. Валентина Никентьевна, үүнэр сүһүөх ыччакка утуму салгыыр үтүө үгэстэри иитэр сыаллаах үлэҕит инникитин да кэскиллээх, ситиһиилээх буолуохтун. Тус олоххор дьолу-соргуну, чэгиэн доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Биһиги эйигинэн киэн туттабыт. Үөлээннэхтэрин көмүс выпуск 74 онус Г кылаас. Константинович, Константин Константинович, бу оҕону иитиигэ, үөрэтиигэ ити түмэл диэн уруккунан нууччалыыта музей буолла дии. Ону ону тэрийэннэр эһиэхэ ааспыт историяны биллэрэллэр. Ааспыт та суох, бүгүҥҥү олох суох. Ону эһиги үчүгэйдик өйдөөн кэбиһиҥ. Уонна куруутун бу эмиэ музейгытыгар сылдьаҥҥыт, бэйэҕит оннооҕор өбүгэҕит эһэлэргит, эбэлэргит олохторун чинчийиэххитин сөп, ким хантан хааннааҕын, ким хантан кииннээн билиэххитин сөп, туох дьарыктаах дьоннор олорбуттарын, ол ону эһиэхэ киэҥҥитигэр ол дьарык эһиэхэ баар. Ону уһутуннарыахха эрэ наада, оччоҕуна эһигиттэн чулуу дьоннор иитиллэн тахсыахтара. Дьэ уонна түмүккэ мин бу бүгүҥҥү күн буруйдаахтарын тиһэх чуораан долгуйдум аҕай. Оҕолор бу бүгүн оскуоланы бүтэрээччи оҕолор классоводтарын аха Оксана Николаевнаҕа махтал суругу туттарыахпытын эмиэ баҕарабыт. Оксана Николаевна, эйигин бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн, тиһэх чуораан бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Хас биирдии киһи олоҕор дьылҕатыгар учуутал олус улахан оруолу ылар. Биһиги биэһэн сыллаах ыта бу тапталлаах бүтэйдээхпит оскуолатын мааны кырдалыттан үөрэнэ үлэлии, олох дьолун сырса, чиҥ билиинэн сөбүлэнэн, кынат үүннэринэн олох киэҥ ааттыгар көппүппүт. Үөрэммит кыһабыт Кузьма Осипович Гаврилов аатынан Бүтэйдээх орто оскуолата үүнэр ыччат өйүн-санаатын, билиитин-көрүүтүн биһигинэн буоларын билинэбит. Оксана Николаевна, таҥкалаах салайааччытын быһыытынан оҕо баҕатын, дьоҕурун таба көрөн, санаатын сааһылаан, алмаас курдук кырыылаан, чочуйан, киһи киэнэ килбиэннээҕин иитэн таһаарар биир тутаах биһигин. Эн сүбэҥ-амаҥ, иитэр-такайар үлэҥ, ийэлии кыһамньыҥ, истиҥ сыһыаныҥ, кылааһыҥ оҕолору үрдүккэ кынаттыыр. Эн оҕолоргун олоҕу сыаналыырга, тулалыыр эйгэни харыстыырга, ийэ дойдуну таптыырга үөрэтэҕин. Сиэрдээх киһи буолан буола улаатан, олоххо бэйэ миэстэтин буларга сирдиигин. Бүгүн тиһэх чуораан, эн кылааһыҥ оҕолоругар анаан чугдаарар дьоллоох күнэ. Оҕолоруҥ бүгүн 11 сыл устата ылбыт билиилэрин тургутар үрдэли ситиһиилээхтик туораан, олох киэҥ аартыгар үктэнээри тураллар. Ситии-хотуу аттестатын илиилэригэр тутаары бэлэмнэнэллэр. Сырдыкка кэрэҕэ көтүтэр, үтүөнү кэрэлиир үксэтэр, үтүөкэн киһибит учуутал, үйэ саас эйиэхэ дьиҥ махтал! Маннык этэн тураммыт, туттарабыт. Уонна бу биһиги кылааспыт оҕолоро бары баар. Аха. Итини эмиэ уура сылдьан өрүү биһиги бэйэбит кылааспыт салайааччытын Аркадий Александровиһы санаатыбыт бүгүн. Кини биһигини наһаа үчүгэйдик үөрэппитэ, ииппитэ, такайбыта. Ол күн бүгүн холобура көстөр. Уонна көрдөһүөм этэ, Аныгы бу бүгүҥҥү выпускниктар биһиги билэ кэлэн баһаалыста турун уонна бары номинациябытын туппутунан хаартыска түһэбит.